Télévision 3 TV getba koob sã n pa na n vaal bɩ rã-wag paalle le pʋʋsa y fãa gill n yɩlem ne woto wẽnde tɩ welle poẽ kod lame tɩ nan dɩk kibɛ sẽn be d nugẽ ne moore tɩ d poe ne taab rũndã talata na n deng sɩnga d rũndã kibɛ wa ne korengo tɩ sẽn na yɩlga lebg n tõog n pak lycée Philippe Zẽndaka boor karen-zaka soɛ yiibo la b communauté la ninga sẽn geta korenga la d buuda goama wẽegr yelle pipi sora yaa ka ne rãnda lekol la yikre bɩ mikame tɩ b lebg n malga sã ne rod kẽere wala bâtiment pédagogique lycée wa kãdenga leb n paas bĩm-bogdo sɩd fãta sẽn tõe n kẽ pʋgẽ ya bũmb sẽn tõe n ta seefa wa tus kẽemã koabg la pis wɛ kiuugã wɛ pʋgẽ yiib n soab sora yaa bas tɩ vẽer yʋʋm naala wakat kãnga rẽndame tɩ b lebg n malga nedga lycée Philippe Zẽnda ka boor karen-zaka karen-dot gilli a karen-doto a kadense leb n paasa bĩm-bogd fãa gill sẽn na n taaba wakat kãnga mikdame tɩ b sõmame n paam sẽn nan ta seefa wa milliard 15 la tus kẽemã kobs soobe kẽes tʋʋm kãng pʋgẽ kiuug 15 pʋgẽ ad yaa bãngdbã sẽn kʋms b sebrã n dɩk n taas minisr la ninga sẽn geta d korenga la d buudã goamã wẽoogr yella l yʋned bilgo sẽn tũ ne bãmb sẽn tall tigsga tẽnã wã daare sẽoogã kiugrã sẽn 11 wogd kadre wakat Alexis Belem naaba ne Béranger Zambelengo sẽn kõte d vẽenem n yɩɩd woto. Lycée Philippe Zenda Kabore wilgame tɩ b na n lebg n le paka la yʋʋm 330 n na n tog n tã yʋʋm 340 ligd me b sẽn na n kẽesa pʋgẽ tõog n lebg n rɛmsa remsg bo to-toore sã na n tẽ mins ninga sẽn geta sã n korengã yella wilgame tɩ yaa sẽn tõe n ta tõnd seefa wa milliard 15 zẽk n tʋg na ne million kobs soobe la b na n dɩk n kẽesa pʋgẽ kiu 15 la ba kõ sã ne wakata boto sẽn na yɩl tõoge n lebg n le pak sã yaa ne zĩ-kãng boto leb n le paase lycée Philippe Zenda Kabo logr poorẽ yaa bisiga lekol ning sẽn bɩ be wa me la b rat n lebg n le remse la kʋmbg bug to-tore nika fãa gill kɛpɛ sẽn zĩnd tɩ b na n yẽsam minisrã wilgame tɩ bãmb sũur yaa noogo ne yẽsga sẽn yɩ a soaba bɩ d kelga Léonel bilgo sẽn yaa mens ninga sẽn geta karengã la buudã goamã wẽegr yelle. Pakrame tõnd tagsame tɩ yɩ rẽ la nin-buiid wa gom ne taaba tɩ karen-biisã lagem taab n gome tɩ parent d'élève rãmbã me karem lagem taab n kõb noor n gom ne bãmb yam tagsgo tɩ lagem yam tagsga n dɩk yamã yembre n paam n pak lycée bãmba yẽ n kɩ tɩ rũndã tɩ comité ninga tõnd sẽn zĩnga b maana tʋʋm sõngo a b rɩka yam n kõ taaba b tẽng n tɩ gesa lycée rãmba la b wa yeel tõndo tõnd sẽn segd n dɩk no-tẽngã ninga na n lebg n pak lycée Philippe Zenda Kabore ne lycée départemental de Bisga. Mo yẽ wõd sã n zĩnda sã ne lycée Philippe Zenda Kabore tɩ wa yɩ sabab n kɩtɛ tɩ b na n lebg n le maan remsg bug to-toor n tõog n na n leb n le paka a Leonel bilg kẽngã taoor n wilgi tɩ baa tɩ b sã n wa tɩ paka pa na n tol n wilg nedba a yembre sẽn kẽede ne wala b sẽn na n leb n le re sã n karen-bi-sãndba lekol kãng pʋgẽ wã. Ka ne lycée public yãmb sẽn ne wotone wã a pa segd n tũus neb tɩ fo ya woko fo yaa koɛɛga f tara yam f pa tar yam tõnd deeda neba n na n kõ Burkina Faso rap la pagb sẽn segd beoog donc tõnd tẽedame tɩ pakra wakat sã wa ta yam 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 tõnd na n kõ taab nusi la le tags yɛsa n ges tõnd na n tõog n paka to-to tɩ n maan tɩ karengã zĩiga a yɩ zĩiga n yaa zĩ-noogo n yaa yam wekr zĩiga n yaa kõ taab nu-zĩiga kõ taab sugr zĩiga. Yaa tɩ bãng tɩ b sẽn yãk yam boto n na n leb n le pak lycée sãndbã sẽn dag n da lebg n paga wilgame tɩ yʋʋm 330 n tʋg n tã yʋʋm 330 lekol la sẽn na n wa tʋg n sɩng botondrã wilgame tɩ bisiga lekol ning sẽn bɩ be wa yaa bũmbu sẽn na n tõog n pake rõnda yʋʋmdã rẽ fãa yel kɛpɛ yaa sẽn na yel n tɩ karen-biis nins sẽn pa mi b sẽn na n kẽng zĩ ning n tõog karema bɩ b tõoge n paam lekol kãngã n kẽ. D na kell n yalsa bendre tɩ da sã na tẽ Lionel bilgo yaa sɩt rẽndame tɩ b malga lycée Philippe Zenda Kabor karen-zaka karen-dota fãa gilli la mikame tɩ wogd kãnreme leb n paas bĩsga karen-dot me n be bendre lekol meng n be Burkina Faso kãnre n dat manegre b sẽn vẽsga keelem yaa rẽ so tɩ rẽndame tɩ b rɩk no-kẽna buud to-toore na yɩlga tɩ ned fãa luiisa toogo sebga sʋka na yɩl n tɩ karen-do-kʋdã fãa sẽn be wogdga bɩ b lebg n malg nedgba tɩ b lebga paal poyi na tõog kẽed yel-kãng wɛɛng wã na tɩ kelg Burkina Faso minisr la ninga sẽn geta korengã la buudã goamã wẽoogr yella Lionel bilgo tɩ b na tag Alexis Belem naaba gom tʋk wã. B n galg no-kẽng pipi no-tẽngrã b gesame n yetɩ tõnd sã n date tõnd tõe n paka lycée Philippe Zenda Rwanda la tõnd na n paka wa classe a yiib bɩ a tãabo n da paga zãng ye la tʋʋm n segd n maane tɩ n lebg n maan tɩ bâtiment rãmbã paam n yɩ sõma la tõnd gesame tɩ tʋʋm kãng sã na maane akɩka yaa togs taab sɩda ka la rentrée wa ka na n tõog n pak ye yiib n soaba me b yeelame tɩ d gese n kell n malg Zenda Philippe lycée Philippe Zenda Kabore zãng zãnga n lebg n paka. Ne lycée paal tɩ a yɩ paal wama tʋʋm kãngã me tõe n maaname tɩ yaa 2000 année scolaire ninga sẽn pʋgda wa la tõnd na n tõog n pake la tʋʋmã wɛɛngẽ me. Tõnd gesame tɩ lycée kẽerba tɩ ka lycée Philippe Zenda Kaboré kẽer me n dat malgre sɩd-sɩda lycée bãmb me baooda malgre. Yãmb sãn dɩk wa lycée Bambata, yãmb sãn lik wa lycée Ouezzin Coulibaly, yãmb sãn dɩk wa lycée Diaba Lompo, yãmb sãn kẽnd tõnd webinaasã fãa pʋgẽ, yãmb na yẽnem tɩ lycée wʋsg n be b yʋʋmda waoogame b kõ Burkina Faso raopa la pagba sẽn zã tõnd tẽnga la rũndã rũ wã. Yãmb sãn tɩ ges rota saaga karen-biis sob tɩrg menga tõe n kɩtame tɩ b lʋɩɩbo. Donc tõnd segd n kõota b nusi n malg lycée bãmb fãa. D na kell n paa korenga wɛɛnga la so-kãngã d na n talla taab n kẽng maanga sẽn yaa région du Centre Sud na tẽnga t'a Lionel Bilg zẽka b noor n kẽng bendre na n tɩ kõ sore tɩ b gols sepaal sẽn kẽed Burkina Faso kolɛɛsã koreng wɛɛngẽ a karen-dota tãab la a karen-dota naasã zĩigẽ. Yaa rẽ so tɩ yaa karen-vukla ninga sẽn gomd n gilmdã yaa sɛb bãmba la b na n lebg n malg n golse n na yɩl n t'a tũ la sõng Burkina Faso kolɛɛsã karen-zagse. Yaa rẽ tɩ d sã n n ges wilgame tɩ sɩl fãnta sẽn na n kẽ sɛb bãmba golbã pʋgẽ yaa bũmb sẽn tõe n ta sɩɩfã tus kẽemã 65 tɩ d sã n na n tẽ tʋʋm noorã ninga sẽn geta Burkina Faso korengã sɛba golb yelle sẽn sakde Centre national des manuels et fournitures scolaires CAMES rãmba. D paam vẽnem yɩd wotondre ne Béranger Zambelengo. Quatrième karen-doogã leb n paas ne troisième karen-doogã tʋʋm teed ninsã sẽn da tare sẽn na n ta yʋʋm pisi boto n tʋmdẽ wã. Ministɛr ninga sẽn geta karengã la buudã goamã wẽeg yell wilgame tɩ b na n lebg n le remsa sã ne tʋʋm teed kãense wala sɛba leb n paase ne yɛl sãndba. Rẽ yĩngã sẽn na yɩl n tɩ rɩ fãa gill kɛpẽ na tõog n yɩ b yãgsa neba tɩ bãmb rãmbã na n tõog n dɩk rasmã yoobe n na n tõog n maan vɩsg buud toor-toore la b maan gʋlbo. Rẽ loogr poorẽ b na n leb n le kõ-ba rasmã yoobe tɩ b tõog n dɩk sã ne yɛl kãens fãa gill kɛpɩ n taas ministɛrã tɩ b rɩk rẽnda tɩ Burkina Faso peuple fãa gill kɛpɩ pʋgẽ bɩ b tar dɩlla soaba n tʋmne bɩ d kelg Lionel Bilgo. Rũndã wã yã miim tɩ manuel scolaire n boond tɩ manuel scolaire dãmba sasa ninga tõnd mi n boonda nasaar dãmba karen-bɩ tõnd bool neb sẽn yit kɛɛmse n wa tʋm tʋʋm kãngane la rũndã wã aya tõnd yeelame tɩ tõnd menga sẽn be zĩig ninga wã tõnd me tara yam, tõnd me miime tɩ tõnd menga tõeme n tʋm tʋʋm kãnga tɩ tõnd karen-saamdãmbã ne tõnd kambã paam liiba sõma n kareme. B sẽn yãk nin-kãensã tɩ b na n tõog n yẽse la b zĩnd rasmã sõor boto b sẽn na n kõ wã. Lionel Bilg wilgame tɩ yaa neb sẽn tar bãng me n buud to-toore la bãmb sẽn kot b nebã yaa tɩ b ne rɩk pãnga tɩ tʋʋmdã sẽn wat n na n tog n sa b yaa tõog n wʋm biisi. Bãmb mim tɩ sẽn lagm b ka rũndã wã ka neb sẽn ka tagsd ko yaa neb sẽn tar zutu tɩ vɩ sõma. Donc tõnd sẽn gũuda soaba yaa b tʋʋmã paam pãnga tɩ tõnd me paam liibã sõma, tõnd karen-saamdãmbã paam liibã sõma, tɩ tõnd kambã paam liibã sõma sẽn yaa bãmb n maanda. Tõnd miime tɩ tõnd me rog n mika ne tõnd rog n mika yɛl-sõmã na n zĩnda liibã bãmbã pʋgẽ. Tõnd pʋʋsd b la barka la tõnd wilgd b lame bal tɩ tõnd tẽedame tɩ b tʋʋm ninga b sẽn na maan dũndã wã na n yɩ tʋʋm sõngo. Remsg sã n na n remsa sẽn kẽnd ne zĩ-kãng botondã ministɛr ninga sẽn geta korengã la buudã goamã wẽegr yelle kõ sɩda la b zẽgs koees sẽn wilgi tɩ b na n tõogame n dɩk tʋʋm tɩ paal kãens fãa yel kɛpẽ n taas b karen-biisã leb n paas ne karen-saam-dãmbã lekol ning sẽn na n yika ka la ka wã. Yẽ loogrã poore na n lebg n wa sari wa tʋʋmdẽ wã pʋgẽ tɩ d neeme tɩ sẽn kẽede ninsaam bãanegã yella n boond tɩ charbon fẽ wã yella sẽn da wẽ gud-gud Burkina Faso kãnere n kɩt tɩ bʋ-kaoodbã tol n deeg yella n tʋka b rag n kõ sore tɩ b pak vɛɛsgo tõog n bãng yella võore. Yaa rẽ n so tɩ bãngdbã sẽn vɛɛse b kʋmsa b tʋʋmdã n ninga sebr pupla pʋgẽ dɩk n taas wagdg bʋ-kodr kãsengã sẽn sakd Tribunal de grande instance de Ouagadougou wã taoor dãmba zems zaame tẽne wã sẽoogã kiugrã sẽn piila a yembre sã ne sebrã sẽn vees wotondre tɩ b kʋmsa ning sebrã pʋgẽ wã yeelame tɩ d sã n ges saam bãanegã sẽn be kɔntɩnɛ dãmbã pʋgẽ wã yaa bũmb sẽn yɩɩdem noor piila tãabo bũmb sẽn yaool n da pa sõma n ta wotondre bɩ tak yalongã zugu. Wagdg bʋ-kaoodr kãsengã sẽn sak Tribunal de grande instance rag n kosame tɩ yɛla ninsbã sẽn be saal bãanegã yella b sẽn boond tɩ dossier charbon fẽ wã vɛɛsgã kʋmsa wala bʋaga buudã toor-toor sẽn dag n kosã d sã na lebg n tẽege yaa sẽn tũ ne tʋʋm noolã ninga sẽn geta sãnemã tʋʋba yella sẽn sakde Ayam Gold Essakane SA n dag n kos tɩ b pak vɛɛsgo n na yel tɩ b tõog n bãng yɛla võore bala wʋrgã rag n yaa wʋsgo bãmb sẽn dag n gõod sebr la ninga wa tõogame n kʋmse b rɩka lame n kɩs rũndã tẽne wã. Wã daare yaa ne tɩ sã ne Essakane SA tẽb n põsdba bãmb wilgame tɩ yaa ne sũ-noogre la bãmb sẽn deeg vɛɛsdbã sẽn koms b tʋʋmdã bũmb sẽn na n tõog n sõnge yella yidgr poeengẽ. Sã ne ninsaalsã tẽb n põsdbã nengẽ wã sẽn boond tɩ partie civile la a maître Prosper Farama, bãmb me wilgame tɩ yaa ne sũ-noogre la bãmb sẽn mik tɩ tʋʋmdã komsa wotondra baa t'a sã n dɩka weer wʋsgo. D na n wilg lame tɩ boaga buudã toor-toore b kõt b la kiuugã tãabo tɩ ned fãa lagm n vɩɩsa nan tɩ b lebg n wa bʋ-kaoodrã pʋgẽ. Yaa rẽ so tɩ nan tɩ koees sẽn yɩɩd wotondre d paame n dɩk n pʋ ne yãmba ad sharb n fẽ wã yellã b wilgame t'a belmã b sẽn vɩɩsã pʋgẽ wã yaa bũmb sẽn yɩlem sẽn na ta zĩis 13 bũmb sẽn yaool n da pa sõmbe n yɩ wotondre ye. Kẽed ninsaal yãma raaba zabr pʋgẽ Burkina Faso kandre la tõnd ninsabla tẽng pʋgã kandre neme tɩ b yalsa bilfu na n tẽegra la ninga b sẽn yala tõnd ninsabla tẽng pʋgã ka na n zabe ne ninsaal yãma raabo sẽn zĩnd sã ne tẽnã wã sẽoogã kiugrã sẽn 11 wogd kandre yaa noorã zooob n sobla wotondre la rõndã yʋʋmdã bãmb sẽn tags bũmb la ninga yaa wala sẽn kẽed sɩl fãnta la ninga sẽn yãke n kẽ coronavirus zabrã pʋgẽ wã rẽ yĩnga a bee neng bʋg Burkina Faso la tõnd sabra tẽng pʋgã kandre tɩ bala gomsg la ninga bãmb sẽn tiki yaa soɛs la manesem la ninga sẽn tõe n dɩke tɩ ninsaal yama raab sa Burkina Faso kandre ad sã ne ASELC sẽn zab ne ninsaal yam daabo bãmb puka b nifr bilfu na n yaa sẽn ges sẽn kẽed coronavirus zabr pʋgẽ wã ligda sẽn dɩk ninga pʋgẽ wã rĩnga a zãaba la b sẽn dɩk n tʋm-tʋʋm la ninga wa vẽenem zĩnda bendre bɩ tɩ lebg n wa zugu ne bãmb sẽn tall sõs-kãseng ne taaba sẽn kẽed yel-kãng wɛɛnga. Ad yaa Burkina Faso na tẽngẽ wã la sula la ninsbã fãa sẽn be tõnd ninsabla tẽngã kaanre n zabd ninsaal yama raab sɛg taaba sẽn kẽ ne noorã yoob n soab b sẽn yãke na n zabd ninsaal yama raabo yaa wala ASELC, PNUD, RENLAC leb n paas sula taaba n lagm n be tõnd ninsabla tẽng pʋgã kandre la sẽn na zĩnd ne taab n ges sɩl fãta la ninga sẽn kẽ COVID-19 zabra Burkina Faso kandra a bee neng bʋgo yaa sẽn tũud ne Union africaine seb gãnegr la mikame tɩ vẽenem na tõog n kẽ COVID-19 zabra pʋgẽ wã yẽ yaa bũmb sẽn yaa waa zɩba bala sulbɛd la ninsbã sẽn luglg ãndũnã wã wen-vɩɩsã naasã pʋgẽ wã n wilgame tɩ tõnd ninsabla tẽng pʋgẽ wã kandra yɛla pa tũ soa ye. Yʋʋm 331 pʋgẽ CIA wã wilgame tɩ yaa sẽn na n ta dolara milliard 50 la sẽn menem sẽn kẽ ne coronavirus zabr wɛɛng wã d sã n na n gesa a yaa bũmb sẽn yɩlem Burkina Faso wẽnna noor 16. Yaa rẽ la PNUD no-rɛɛs sẽn be Burkina Faso kandra pʋʋs no-kãna la ninsbã sula sẽn dɩke tɩ bala sɩl fãta la ninga sẽn menem wotondra ra tõe n sõngame tɩ b kẽes tʋʋma taab pʋgẽ. Dẽnd bãmb pʋʋsda raar n kãngã b sẽn yãk tʋ ninsabla tẽng pʋgã kaane sẽn kẽ ne coronavirus zabr wɛɛngẽ. D sã n na n ges vɛɛsgã buudã toor-toor sẽn lagm n kʋʋb n sẽn kẽ ne COVID-19 sɩl fãta sẽn kẽ a pʋgẽ yaa tɩ b ratame tɩ tʋʋm kãngã sã n wa komse bobrik no-kẽna paal sẽn na yãg Burkina Faso t'a zabd ninsaal yama raabo yaa wala ges tɩ bʋ-kaoodr toor zall la sẽn kẽed yel-kãng wɛɛngẽ wã bɩ b paas b tʋʋmã pãnga ges tɩ Burkinlmã kẽ ninsaal yama raar zabr pʋgã la b kõt koees buud toor-toor beoog sẽn vẽegd fãa yaa yali la ninga b sẽn na n tõog n tik tɩ d sã n na n tẽ contrôleur général d'État koe-zu-rao la ninga b sẽn gad rõndã yʋʋmda Burkina Faso kandra yaa no-kɛla la ninsbã sẽn dɩkã vẽenem na tõog n kẽ coronavirus zabr wɛɛngẽ Burkina Faso kandre. Lagmatar sul ninga sẽn sakde 2 heures pour nous, 2 heures pour Komita ad bãmb paama yʋʋmda yembra wotondre bãmb be b yʋʋm 395 wɛ yaa rẽ tɩ rõndã yʋʋmda sẽn na n tõog n maan tik kãsem kãngãnre b na zẽka b noor n kẽng kudg sʋʋga ka ne sẽoogã kiugrã sẽn 14 wã sẽn wate n na tõog n wilg bãmb yʋʋm paal la b sẽn boond tɩ 1 Kamite 6259 sẽn na n yɩ to-tondra b na n talla sõs kãsemse na sɩnge ne sẽoogã kiuga rasem 14 sẽn tɩ tãagã rasem 14 ne bãng mi tɩ b bʋ to-toore wala Adama Sigire, Abdoulaye Bari, Abdul Karim Seyidou ne Bukari Woba gomzug la ninga bãmb sẽn gada rõndã yʋʋmna yaa Burkina Faso la tõnd sabla tẽng pʋgã kaadẽ tẽng kʋʋdem wẽnd n tẽmse bõe-saglga la b tõe n dɩk n kõ tẽms la ninsbã sẽn be b yidigrã sor zuga ad yaa noorã yopoe n soab la wotondre bãmb sẽn maan tik kãngãadre la rõndã wã sẽn na n yɩ kudg sʋʋga bɩ tɩ bãnge bũmb la ninga fãa sẽn sogende. Sẽn kẽ ne bãmb yʋʋm paala botondra ad lagm n tar sulla ninga sẽn sakde 2 heures pour nous, 2 heures pour Kamita. Yãkame tɩ b na n kɩtme sẽoogã kiugrã sẽn pɩɩla wɛ yʋʋm 324 pʋgẽ kudg sooga n na n sɩng ne sẽoogã kiugrã sẽn pɩɩla naase tɩ tãagrã sẽn pɩɩla wɛ na n yɩ sõs kãsemse gom-zʋrg kãseng la ninga bãmb sẽn gada zugu. Tõnd tẽng kodem wẽnd ne tẽms tõnd ninsabla tẽng pʋgã kãnere saglg sẽn tõe n sõng tẽms la ninsba sẽn be b yidgrã sor zugã na n yɩ wala bãng mitma Adama Sigere Abdul Karim Sayidu Bikare Abukari Woba. Bãmb fãa na zĩnda tigrã yaadem pʋgẽ lagm n dɩk kibɛ la vẽenem buud toor-toore n kõ nin-buda sẽn kẽed ne Kamita wã zugu. A rel wẽnd kõn tʋbre bãmb yaa Kamita wã ned a yembre n kõtd vẽenem sẽn kẽede ne tigr la ninga sẽn koɛɛ wa saag n watẽ wã. A septième édition la woto. Donc tõnd tara maaneg na maandẽ, yaa conférence rãmba, yaa débat rãmb n maandẽ, yaa exposition de film rãmb tɩ tõnd maandẽ. La rãnda yʋʋmda tõnd kɩtame tɩ tigre na yɩ kudugu kudugu. Bala tõnd mikame tɩ tõnd karen-bi-taabã me n be beene wã, tõnd sẽn maan wagã wã, b yãa yella sẽn yaa to-to la ninga tɩ bãmb me kotẽ tɩ d modg tɩ rõanda yʋʋmda bɩ tõnd talla t'a ta beene na yɩla tɩ bãmb me bãnge yella sẽn yaa soaba. Bala bã yet tɩ ninsaabl tara calendrier tɩ na yɩla tɩ rõanda yʋʋmda tõnd tara yʋʋm 395 la wɛ yʋʋm le tõnd tigre tõnd maanda. Bala yaa bũmb yaa paalle. Bãmb sɛka woto ne kibã ket tɩ ba kell yɩ wẽn-kato tɩ b na kõb tagsgo Burkina Faso sẽn be yɛl la ninga pʋgẽ wã. Yaa rẽ n so tɩ sulla pʋ-tẽer bĩng kãsema wilgame tɩ b sũur pa noome ne yõ-koglgã yell sẽn kẽn to-tondra sẽn tũ tẽngã tao dãmb nugẽ wã ye. Bãmb gesgã pʋgẽ wã sõmame tɩ b lebg n gese b pa yals bedr ye tɩ sẽn kẽ ne nin-buidã na wʋm taab la b kõ taab sugra. Burkina Faso tẽngã tao dãmb sẽn dɩk no-kẽndã la ninga wã ad Kamita tao dãmbã gesg pʋgẽ yɛla keoosa bilfu tɩ bala pa sõmbe tɩ b yĩm sari wa sẽn kõ bʋʋdo yɛl kẽer wɛɛngẽ n komse sɩbgr la ninga sẽn sõm n doglg kẽera rẽndame tɩ b rɩk no-kẽnã wã tɩ yɛl bãmb fãa gill paam pidsgu d ket n be ne rel wẽnd kõ tʋbre. Réconciliation nationale sã wa tɩ be yaa na yɩlẽ tɩ yaa buud yiib neb n zabe, neb n maan wẽnga n kɩtd tɩ réconciliation tẽ n maane. La tõnd yel réconciliation yaa yell la ninga kɩtame tɩ a da bɩ maan rɩk sor la ninga a pa sor n tõe n kɩt réconciliation wɛ. Bõe yĩng la mam yet woto? Bala yaa maan rɩk pipi tõnd tara justice tɩ neb maan yelle hal yʋʋm sẽn looge. Ned fãa wa maan yell tɩ b yet tɩ fo maana yelle yaa fo doa reng n sakame tɩ fo maana yelle na yele tɩ ned la ning me fo maan yella yẽ me sak tɩ fo maana yelle na yel tɩ yãmb yiib sã n zĩnd ne taaba a bet maam wa maan yella la mam kota sugri yẽ la réconciliation menga hakɩɩka. N na yɩlg tɩ yɛl bãmb fãa tõog n paam manegre ad lagm n tar sulla cadre 2 heures pour nous, 2 heures pour Kamita kota Burkina Faso tõngrã naam tao dãmba tɩ b lebg n ges b sugrã kũun no-kẽndre la b malɛsɩya la t'a kell n tũ soɛ tɩ sã n mikame t'a yaa yel-yãgdem ne goos neera sẽn kete yaa tɩ mao tɩ sẽn kẽed yõ-koglgã na lebg n zĩnd Burkina Faso kãnere la b ges nin-buid la ninsba sẽn be b nimbãanegã pʋgẽ wã bob bao yɛl tɩɩm bud to-toore n na yɩlg tɩ b yãagb rãmb wala sẽn segd to-tondre. Télévision 3TV getba yarunda e de kibes da tare na dɩk n pʋɩ ne yãmb la wotondre la bãng yã tɩ yãmb sã n wa kẽed sao zĩigẽ tɩ kilsg sã n pa be n ket ne yãmba yaa y targ n le poorẽ sɛk na la yɩ wẽn-taasg beoogo tɩ d le yik taab ne kibɛ taab ne more wẽna sõsg fãa gill laafɩ.